Юха цул тӀаьхьа далий дарсехьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнана Хьафса, Ӏумар-Хаттаби йоӀ яра иза, иза йитар. Иза йитари шен бахьана дара, ткъа цо и йитинчул тӀаьхьа Жабраил-малайк деара Пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делера омраца: «Дала омра до хьоьга, Хьафса хьайна юха магае, хьайна юха ерзае», аьлла, хӀунда аьлча: «إنها صوامة قوامة», аьлла. Иза дукха марханаш кхобуш, дукха ламазаш деш зуда ю иза, ялсаманехь хьан хӀусамнана хир йолуш ю иза аьлла. Делан омраца ша йитина йолу Хьафса юхаялийра Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху хьолаха вай оьцуш болу пайда хӀун бу? ХӀокху хӀуманна ойла йича, дуккха ойла яллал хӀума ду, хӀунда аьлча стаг зуда йитар, ялор, кху дуьненан цхьа кӀеззиг долу белхашах адамашна юкъахь хӀара дуьне доладелчхьана лелаш долу белхаш ду-кх уьш. Амма Хьафса Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йитича, ворхӀ стигал тӀехула Ӏарш тӀехь волчу АллахӀа, оццул генарчу меттера АллахӀа омра дина хӀокху хьокъехь, хӀокху балха хьокъехь омра дина шен Жабраил-малайк цу ворхӀ стигал тӀехулара кху латта тӀе а даийтина Пайхамаре, и омра эцна, Хьафса юхаялае аьлла. Оццул и хӀума цу хьокъехь омра далла, Дала цу хьокъехь Жабраил-малайк меттах даккхалла, Дала цу хьокъехь омра деш, шена гергара малайк даийтталла, хӀун боккха болх бара и хилларг? Я хӀун дозалла дара цигахь, Хьафса дозалла? И Жабраил-малайко ша схьаэлира: «إنها صوامة قوامة», иза дукха марханаш кхобуш, дукха ламазаш деш зуда ю иза аьлла. Цо Далла деш долу гӀуллакх шена эхартан цо и деш доллушехьа, АллахӀа цуьнан бекхам кху дуьнен чохь цхьаьна бира. Эхартахь бийр болу бекхам ца бийцича а, кху дуьнен чохь цхьаьна бира АллахӀа цуьнан бекхам. Цо Далла деш долчу гӀуллакхана. И Хьафса муха зуда яра аьлча, тахана вай замангахь вайн дукхах болу зударий ма-гарра шайн дегӀ гучудаккха гӀерташ лелачу хенахьа, Хьафсас хӀун дира? Хьафса Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цкъа йитинчу хенахь, вайн девзаш ма-хиллара, стаг зуда цкъа йитича, иза цуьнан долара йолуш яц шен хан чекхъяллалц. И шен хан чекхъяллалца цуьнан зуда лоруш ю и ма-дарра аьлча. Шена луучу хенахь цуьнан пурба доцуш, цуьнан цӀерачеран пурба доцуш, и шена юхаяло йиш йолуш, цкъа бен йитина яцахь. Иштта и хан яра Хьафса дӀайоьдуш ерг. ХӀинца а Пайхамар долахь лоруш ша йоллушехьа, амма йитина аьлла долу дешнаш шена аьллачул тӀаьхьа Хьафса, цул тӀаьхьа Пайхамар вогӀуш шена гича, шен къовлаелла ма-еззара шен дерриге дегӀ хьулдеш, юьхь, куьйгаш къовлуша дӀакъовлалора Хьафса. Оццул цӀена стаг яра иза. И хьакъ яра Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана хилла, берриге бусулбанех тахана вай цхьаьна нана и хилла хьакъ яра иза. Оццул цӀена стаг яра иза. Иштта хьакъ йолуш стаг и йолун дела дира АллахӀа, ворхӀ стигал тӀехулахь волчу АллахӀе а бала кхечира кху хьокъехь. АллахӀа Жабраил-малайк оццул генара меттах даьккхина, кху латта тӀе даийтира, и болх хьокъехь, цу балха хьокъехь кхин цхьа а гӀуллакх доцуша, Хьафса юха хьайна дола яккха аьлла, Хьафса хьайна юха дӀайига аьлла, и хьан ялсаманехь хир йолуш йолу хӀусамнана а ю хьан иза аьлла, АллахӀа Жабраил-малайк цхьана меттах даьккхира цуьнан хьокъехь. Ойла ехьа, тахана и дозалла хьайга кхаьчча хилча, хьайгахь хӀун хьал хир дара? Ойла ехьа, цу Хьафса ойланга а валий, хӀун дог-ойла хила еза цуьнан, шен хьокъехь АллахӀа пайхамаре омра далла, шен хьокъехь АллахӀа малайкашна юккъехь уггар деза малайк, Жабраил-малайк, меттах даккхал, ворхӀ стигал тӀехулара омра дина, и кху латта тӀе даиттал. ХӀун хилла теша, хӀун дозалла хилла теша шега кхаьчнарг я ша лелош дерг аьлла, муха, мел лакхара, мел хаза дог-ойла хила хир ю цуьнан, лакхара аьлча, кураллица дог-ойла бохург дац иза. И дог-ойла цуьнах хьакхалуш цуьнан уллехь хиллехьарий, оццул дозалла АллахӀа цуьнан делла а хир дацара. Амма Дала шен бина болчу лараман, Дала шен дина долчу сийна мел хаза, мел лакхара дог-ойла хила хир ю цуьнан. Ткъа Дала ма дацара и цуьнан ишттанехьа делла. Дала цуьнга хьаьжжина делла дара и, цуьнан и догӀуш долун дела. ХӀунда аьлча, «إنها صوامة قوامة», иза дукха марханаш кхобуш, дукха ламазаш деш зуда яра иза. И ду цуьнан хьокъехь Жабраил-малайк хьахийнарг. Иштта зуда ю иза, иза юха хьайна дола яккха аьлла. Пайхамар шена йита а лиъна, йитина йолу зуда, Делера омраца юха дола яьккхира пайхамарца шена, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха шена мага а йина, юха шена схьаялийра цо иза. И хьакъ яра цу хӀуманга. Пайхамарега, цуьнан хӀусамнана хила оццул дозалла шега кхача а кхаьчна, цул тӀаьхьа и шегара дӀадала хьакъ яцара иза, мелхо а и дозалла шегахь латта хьакъ яра иза, цундела Дала делира цуьнан и дозалла. Юха а вай кхунах оьцуш болу пайда хӀун бу? Ахь Далла кху дуьнен чохь деш долу гӀуллакх, хьуна оьшуш дерг Делера ял бен яц, хьуна оьшуш дерг эхартан бен дацахь а, АллахӀа хьуна цунах бекхам а кху дуьнен чохь цхьаьна беш бу. Кху дуьнен чохь цхьаьна беш бу АллахӀа хьуна цунах бекхам а, хьуна цхьа хало тӀееанчу хенахь. Муьлха хало хир яра Хьафсатан тӀееанарг, кхин хӀун йоккха хало хир яра сийлахь волчу пайхамар хӀусамнана йолчера, цуьнан ша долар яьлча, цул а йоккха цуьнан хӀун хало хила хир яра? Кхин йоккха хало ян йиш ма яцара цуьнга. АллахӀа цу халонах хьалхаяьккхира иза. Цо шена деш долу Ӏибадат бахьана долуш, цо шена деш долу гӀуллакх бахьана долуша, цуьнах цуьнан бекхаманна АллахӀа кху дуьнен чохь цхьаьна цунах бекхам а бина, аса шена тӀебеана болчу баланах хьалхаяьккхира иза. Дала Юнус-пайхамар хьокъехь ма-аллара: «ولولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم الدين», аьлла. И Юнус-пайхамар Далла дукха тасбихь дечарах ца хиллехьара, боху АллахӀа, аца чӀеран кийра ваханчу хенахьа, къематде даллалц цу кийрара ара ца волуш Ӏийр ма вара иза. ХӀокхахь дуьйцуш долу хьал дац Юнус-пайхамара, цу чӀеран кийра ваханчу хенахь цо лелийнарг дуьйцуш дац кхузахь. Кхузахь дуьйцуш дерг цу чӀеран кийра а вахалий Юнус-пайхамар лелош хилларг далийна Дала. Цу чӀеран кийра а вахалий цо лелош, шена деш цо хилла долу Ӏибадат бахьана долуша, хьалхавоккху ша и хӀинца кху чӀеран кийрара. Цу чӀеран кийра а вахалий цо дина долчу Ӏибадатан бекхаман хьалхавоккху ша иза. И Ӏибадат цуьнан хила ца хиллехьара ма, боху Дала, къематде даллалц вуьсур вара и цу чӀеран кийрахь ша кхин хьала а ца воккхуш. Цо Далла деш долу гӀуллакх, шена эхартан гӀайгӀа беш цо Далла дина долу дукха тасбихь, и бахьана долуш Дала бала тӀебеача, аса шена тӀебеана болчу баланах хьалхаваьккхира Юнус-пайхамар. Иштта цу хьокъехь пайхамаршна юкъахь, безачу нахана юкъахь, Делан лайшна юкъахь эгна, лелла белхаша дуккха а ду. Ахьа хьо маьрша волчу хенахь, хьо паргӀат волчу хенахь, АллахӀан деш долу Ӏибадато, АллахӀан ахь деш долу гӀуллакхо бала тӀебеача, хьо цу баланах хьалхавоккхуш ву. Бала тӀебеача, хьуна хьайна бекхаман, хьо цу баланах хьалхаваккха хьайна гӀон карош ду, ахь хьо маьрша волчу хенахь, хьо паргӀат волчу хенахь дина долу Ӏибадат. Юнус-пайхамарна а ма карадара, пайхамар хӀусамнана йолу, вай нана йолу Ӏумар-Хаттаб йоӀ Хьафсатна а ма карадара. Пайхамар ша йитар бала шена тӀебеача, цу баланах АллахӀа хьалхаяьккхира иза, пайхамарига юха омра деш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна юха дӀайиге, хьайна хӀусамнана е цуьнах. «إنها صوامة قوامة», иза дукха марханаш кхобуш, дукха ламазаш деш стаг ю иза аьлла. Иштта дозалла АллахӀа делира цуьнан, оцу дозаллах ма-дарра аьлча, оцу ша делла долчу дозаллаха дӀа ца хадийра АллахӀа и Хьафса, цо шена деш долу гӀуллакхе хьаьжжина. Иштта хуьлуш ду, ахь Далла деш долу гӀуллакх, и эхартахь даьлла а ца Ӏаш хьуна пайде, кху дуьнен чохь цхьаьна долуш ду. Амма хьан цкъа а ойла хила оьшуш дац, я хила езаш яц, айхьа Далла и гӀуллакх дечу хенахь, цунах хьайна дуьненан пайдан аьлла. И хьан ойла ца хилча а, АллахӀа хьуна лур болуш бу иза. И хьан ойла хила оьшуш дац. Ахь хьайн гӀуллакх деккъа Далла хьайн эхартан аьлла дан деза айхьа Далла деш долу муьлхха а хӀума. Ахь иштта и дича а, АллахӀа хьуна цунах бекхам ма кху дуьнен чохь цхьаьна хьуна бина карабойтуш бу, хьуна тӀе цхьа бала ма беанехь, цхьа хало ма еанехь, я хьо цхьа динах вогӀу кхерам болуш, цхьа хьал хьуна тӀе ма хӀоьттинехь, аццехь Дала и бекхам хьуна бина карабойтуш бу. ТӀаккха юха а хӀокхунах вайга эцалуш болу пайда хийла зудчо арз до, масала, шена хӀусамда ша яханчохь шена ца нисвалар, къа-бала балхош, иза дика ца хилар, я динехь ца хилар, я иштта цу тайпа дерш далхош. Иштта и агӀо стагера а хуьлу. ТӀаккха олуш ма-хиллара, ФатӀима санна хьайна хӀусамнана езахь, Ӏела санна кӀант хилахь хьо олий. Иштта зудчун агӀор а догӀу иза. Ӏела санна хьайна хӀусамда везахь, ФатӀима санна цкъа хьо а хилахь, шинне агӀор ду иза. Шинне агӀор догӀуш ду иза. ХӀокху кепара Хьафса санна, Хьафсан ма-хӀоттадарра, хьайна дан тоьшалла долуш юй хьо, масала, дикачуьнга кхача, уггар сийлахьчуьнга кхача, тӀаккха уггар дикачу агӀо хьайн хьал хила, Хьафса санна, Хьафсан Дала, Жабраил-малайко ма-дарра, тоьшалла, иштта хьайна дан тоьшалла дуй хьан, дукха марханаш кхобуш ю хьо аьлла, я дукха ламазаш деш ю хьо аьлла, я буьйсанна гӀуьттуш ю хьо аьлла, я дукха Къуръан доьшуш ю хьо аьлла, я дукха Дела хьехош ю хьо аьлла, я хьайн дохар чӀогӀа ларъеш ю хьо аьлла, я дукха сагӀа луш ю хьо аьлла, я хьайн лулахошца чӀогӀа дика ю хьо аьлла. Иштта кхидӀа масане ду уьш. Оцу кепара, оцу дика белхашах цхьа а хьан хьокъехь бало дика болх буй, хьуна цу дика балхаца дан тоьшалла дуй, Дала хьуна цхьа диканиг хӀусамда нисваллал. Иштта стаге а догӀу иза хаттар. Иштта буй хьан цхьа дика болх, хьан хьокъехь хьуна тоьшалла дан, хьо иштта стаг ву аьлла, хьуна цхьа дика хӀусамнана а нисъелла. И бохург дац, хьо хила ма веза дика стаг хилча, я хила ма еза дика зуда хилча, тӀаккха хьуна вон дерг нис ца вала йиш а яц бохург а дац иза. Йиш ю. Амма хьо оцу кепара, вай дуьйцучу кепара хьо дика адам далахь, тӀаккха Дала хьуна бекхам ма Хьафсан ма-барра беш бу. Хьафсан ма-барра, тӀаккха Дала хьуна бекхам а бо дикачу агӀор. Оцу хьан Далла дика хиларе хьаьжжина. Цундела хьайн Делаца йолу юкъаметтиг тое ахь, кхидӀа долу хьан дуьненан хьолаш Дала ша тодийр ду хьуна. Хьан дуьненан хьолаш галдуьйлуш далахь, галдевлла далахь, тӀаккха хьайн Делаца йолу юкъаметтиг муха ю, иза талла а еза ахь.